Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Granlanti nanga den bondru wrokoman bontu doro wan akruderi te wi e taki abra a kren di lantiman moni sa mu kren. Den doro wan akruderi pe den taki a moni sa kren nanga 20 prosenti, ma owktu a 3005 barki SRD di den ben gi leki koopkracht sa poti go na ini ala mun moni di lantiman mu kisi nanga wan di de a srefi leki den. A wroko anu di e kari ensrefi Stuurgroep Landelijke Woningbouwprogramma hori wan pristeri gi presidenti Chandrikapersad Santokhi pe den taki abra difrenti sani. Fu namku ai de na tapu te nyun oso e bow, taki watra no mu tanteri sma, owktu wan fasi fu wini nyun gron pristeri, ma owktu fasi fa fu opo pasi meki a verkeer kan waka moro bun. A pristeri disi hori a tapu 2 fu september di didon na wi baka. Presidenti Chandrikapersad Santokhi di a ben de na Nickerie a tapu 31 augustus, fisiti wantu sma di kisi moni kba fu a Affordable Housing Project. Den sma disi de noyaso trangatranga e wroko na den oso, bow nyun wan, noso meki oso kba pe sani e mankeri, renoveer so bun. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.